Ib tsoom phooj ywg, tag kis no mas kuv yuav lug thaam txug kev tig npe rua peb tej me tub me nyuam, es peb tau tig cov npe kws muaj qaab hau, peb tau tig cov npe kws zoo noog, zoo nov, hab thaum kws koj nov lub npe ntawd mas koj paub has tas lub npe ntawd nwg txhais li caag. Mas lub npe tseem ceeb heev os. Lub npe ntawm koj ib tug me nyuam tub me nyuam ntxhais kws nyuam qhuav yug lug los yog yuav ua neeg mus yav tom ntej, mas peb yuav tau xaiv lub npe kws zoo, lub npe kws tseem ceeb, lub npe kws pov puag tau nws tus me nyuam ntawd tus kheej hab nws lub neej, ua no mas txhaj le zoo. Mas kuv has cov lug nuav tawm tuaj vim rua qhov has tas raws li kuv saib xwb os, kuv saib cov npe kws nyob rua huv Vaaj Lug Kub los nyob rua huv Bible, mas cov npe kws nyob rua huv hab tshwm sim nyob rua huv tsis yog cov npe kws lub npe twg los nws muaj meaning los yog nws muaj txhais has tas lub npe ntawd txhais li caag na. Txhua txhua lub npe nws muaj meaning, nws muaj qhov kws tas txawb tsau no nws yog li caag muaj taag nyob rua huv. Mas twb yog kuv tsis txawj txhais tshaaj qhov kws kuv pum hab kuv paub. Yog tas mej kuas ib tug xib fwb twg kws nws kawm tawm huv tsev teej kawm kws yog kawm Vaaj Lug Kub, kawm Bible lug mas puas yuav txhais tau cov lug huv? Mej quas nplhav rua mej has tas lub lug kws hu ua John no txhais li caag, lub lug kws hu ua Matthew no txhais li caag, lub lug kws hu ua Joshua no nws txhais li caag, nws muaj qaab hau hab nws muaj meaning behind txhua lub npe na. Thaum kws peb pum zoo li nuav lawm, mas kuv txhaj le xaav txug has tas peb cov npe peb yuav tsum tau muab tig kuas muaj hauv paug hauv ntsws, muaj qaab hau, tsaug noog, tsaug fwm. Ua nuav, mas ca kuv muab piv yooj yim rua mej noog xwb. Ib lub npe kws hu ua Pob Tsuas los Pob Zeb no na, nws txhais li caag? Lub npe kws hu ua Pob Tsuas hab Pob Zeb ob lub npe nuav xwb los mas, nws yeej tsuab neeg khov tab sis mas zoo li kws nws tsis muaj sa nyob huv na. Pob Tsuas no mas nws yog ib lub lom pob tsuas nyob tid ces nws ca le tsuab rau khov nyob ntawd xwb na, tab sis zoo li kws nws tsis muaj hlwb nyob huv, nws tsis muaj qhov kws ci nyob rau huv, nws tsis muaj qhov kws li kws muaj txuj sa nyob rau huv. Pob Zeb no los tuab yaam hab. Lub npe Pob Zeb no yeej khov, tab sis lub pob zeb no luag yuav muab ib lub nyuag miv aiv koj muab lub pob zeb ntawd coj mus txawb los yeej pov tseg los tau. Koj khaws koj muab pob zeb ntawd coj mus pov tseg los tau, coj mus muab tsoo los tau. Mas thaum kws peb xaav txug tej nuav no mas peb tau muab xaav meej meej has tas ua le twg ua le caag lub npe nuav tseem ceeb mus le caag. Pob Zeb hab Pob Tsuas yeej zoo ntawd hab tab sis zoo tsis tau kawg os, nws zoo tsis heev na. Rua qhov nws zoo li kws cov npe no nws tsis caj sa na. Ho kuv ho tsis muab ib lub npe le kws Maiv. Maiv no mas peb cov npe Moob no mas muaj ntau heev os. Me Maiv, Maiv, Maiv mas ntxwm le kws nws yog ib yaam kws zoo nkauj na. Lub npe Maiv no mas ntxwm le kws ntxim nyam nyob ntawd hab. Tab sis mas yog koj muab saib tuab quas zoo sis lub npe Maiv no los zoo le kws nws zoo nkauj ntawd tab sis zoo le kws tsis yog ib yaam kws ci, tsis yog ib yaam kws caj sa, tsis yog ib yaam kws ua rua tuab neeg los ua rua nws tus kheej ntawd hloov tau tej yaam na. Yog cov npe kws nyob twj ywm xwb, nws tsis yog ib cov npe kws nws take action los nws tsis yog ib cov npe kws ua ub ua no na. Yog zoo li ntawd lawm no mas mej to taub has tas lug no yog ib yaam kws tseem ceeb heev os. Koj has tau cov lug tawm le caag, koj mus ntsib yog tus tuab neeg ntawd os. Koj lub npe nws zoo le caag, koj mus ntsib yog tus tuab neeg zoo li ntawd os. Mas ca kuv muab ob lub npe kws kuv xaav has tas nws no tseem ceeb hab tej zag nws muaj qaab hau rua kuv pav rua mej noog os. Ib lub npe txiv neej, peb txi tau tas lub npe txiv neej kws hu ua Kaaj Ntug no na, lub npe Kaaj Ntug no yog npe txiv neej os. Kaaj Ntug no yog vim le caag nws txhaj zoo mas? Yog muaj ib tug tuab neeg lub npe hu ua Kaaj Ntug Xyooj as, Kaaj Ntug Hawj as, Kaaj Ntug Thoj as. Ua, thaum kws kuv nov lub npe kws tas Kaaj Ntug no ces kuv yeej pum mej quas nplhav tas ua, yog lub npe no ci na, yog lub npe no caj sa na. Yawg lub npe no thoob tsib tos nrog no ua rau kuv pum hais tias lub npe ntawd meej quas nplhav li cas no. Kaj ntug no rau koj pum kev ne, kaj ntug no rau koj lub hlwb tawg paj paug es koj xav pum ub pum no ne, kaj ntug ua rau koj zoo li kws yam nkws caj sa na, kaj ntug no sis ua rau kev kaj ntug sis nkaag tau rau huv txhua tug lub sab os. Kev kaj ntug no sis nkaag tau rau txhua tug lub hlwb os. Kev kaj ntug no ua rau koj pum txhua tsav txhua yam os. Ntawd yog lub npe zoo na. Npe quas puj, yog npe ib tug ntxhais Ntuj Kaaj. Ntuj Kaaj no nws muaj khuam maim hab yaam kws tas nim no tshwm sim tuaj no yog dlaab tsi mas? Ntuj Kaaj lawm na, yuav tau sawv. Ntuj Kaaj lawm na, koj pum kev hab. Thaum kws Ntuj Kaaj lawm koj pw los koj tsis tsaug zug lawm, koj tau mus ua hauj lwm, koj tsum tau sawv ub sawv no, koj tsum tau Ntuj Kaaj lawm ces nyag taug nyag yuav sawv os. Yog li Ntuj Kaaj yog ib yaam kws caj sa hab. Kaaj ntug los yog ib yaam kws caj sa, Ntuj Kaaj los yog ib yaam kws caj sa. Mas peb tau xaiv cov npe kws ua rau peb caj sa huv peb tus kheej na. Es lub npe has kag tawm tuaj no ces yaam ntawd ua rau koj pum ub pum no meej quas nplhav. Yaam ntawd yog yaam kws kuv xaav has tas peb cov npe na, mej cov kws ua nam ua txiv kws mej tseem muaj me tub me nyuam na, thaum twg kws mej yug tau tug me tub me nyuam tuaj, yog mej yuav muab ib lub npe Moob rau huv no ces xaav zoo zoo os. Xaav zoo zoo na, xob laam tau laam tis tej npe le ub le no, pob zeb pob tsuas vas, los yog pob nroos vas, pob nroos mas tsis tau muaj, pob zeb pob tsuas vas, tub vas, los yog tej nuav. Tub mas yeej zoo lawm hab, tab sis tub no mas tsis txhais tau has tas tug me tub xwb na, ces zoo li kws nws tsis txawj hlub li os. Kuv xaav na, tab sis yog mej xaav kuas lub npe tub no kuas meej pem hab leej twg saib los meej pem ces ntshe peb tau muab tis hu ua Txoos Tub Tub no. Txoos no mas yog lus ua ke ne, Txoos Tub Tub no ces yog tug tuab neeg ntawd lub npe hu ua Txoos Tub Tub no ces nws yuav tuav ib yaam dlaab tsi tsuaj hab khov, Txoos Tub Tub lawm nej tis lauj tsis tau. Qhov ntawd yog kev kws kuv pum hab kuv to taub. Mas peb cov lug yog ib yaam kws tseem ceeb os. Leej twg cov lug has tau meej pem tshaj, leej twg yeej ua neej sawv dlua, leej twg yeej tuav tau hauv paug dlua, leej twg yeej tuav tau caaj tau tseg dlua. Mas kuv tsis tas xob hu lub npe hu ua tub, tab sis mas tau txuas ntxiv rua tas kuv tug me tub no yog ib tug tub lawm, ces yuav muab tis lub npe hu ua Txoos Tub Tub no na. Txoos Tub Tub ob zag ua ke huv ntag. Txoos ua ke, Tub Tub no ces yog caaj ceg hab muab tso kuas khov khov tsuaj tsuaj huv. Yaam ntawd yaam tsuaj hab yaam ntawd txhaj yaam kws khov os. Mas kuv muab ob peb lub npe no xwb, muaj ntau ntau lub npe kws koj yuav xaav tau tawm tuaj koj muab tis na, es zoo rau koj tug tub koj tug ntxhais na. Mas kuv twb muab lug piv txwv lawm tas nyab le kws lub npe me tub kws hu ua, ib lub npe hu ua Kaaj Ntug, Kaaj Ntug Yaaj, Kaaj Ntug Thoj, Kaaj Ntug Xyooj, Kaaj Ntug Hawj, dlaab tsi los puas chawj, tsuas yog hu rau ntawd xwb. Lub npe kws tas Ntuj Kaaj no ne, lub npe tias Ntuj Kaaj no yog muab tis rua tug me ntxhais na. Mej tsis ntseeg mej muab mej tug me ntxhais tis hu ua Ntuj Kaaj no saib mas. Ntuj Kaaj, Ntuj Kaaj Yaaj, Ntuj Kaaj Ntswg, Ntuj Kaaj Xyooj, dlaab tsi los puas chawj, tso lub npe lub xeem rau ntawd xwb. Mas tug tub tug ntxhais kws lub npe muaj qaab hau nyob rau huv, kuv ntseeg li ntawd xwb. Yog koj ntseeg li ntawd no ces koj mus tsis ua tau li ntawd os. Cov npe kws caj sa, cov npe kws koj tis rua tug tub tug ntxhais twg, lub npe meej pem quas nplhav rau ntawd na, yog ib yaam kws yuav tuav tau tug tub tug ntxhais ntawd lub neej. Ntawd yog ib txuj kev kws kuv xaav, ib qho khuam khib khuam him kws kuv pum na. Es kuv muab has tawm rua peb suav dlawg noog seb seb puas zoo los tsis zoo. Yog li cas kuv xav tas has tas yuav zoo mas, peb cov npe Moob kws peb tis tau lug ib ob txheeb pua xyoo hab nim no, muaj tej lub yeej muaj qaab hau lawm hab. Tab sis cov npe kws zoo zoo tshwm sim rua huv peb cov lug peb tsis tau siv taag os. Peb tau nrhav ib cov npe kws zoo zoo rua peb cov tuab neeg, tug tub los kuas lub npe zoo, tug ntxhais los kuas lub npe zoo. Tis tau lub npe lawm mas kuas tawg paaj paug hab kuas zoo li kws koj saib mas meej quas nplhav rau nws. Mas peb tug tuab neeg ntawd txha tsuaj txha khov na. Lub npe yog lub kws tseem ceeb. Lub npe yog lub npe kws yuav tuav tau nws tus tuab neeg ntawd. Peb nrhav cov npe kws caj sa rau nws, peb nrhav cov npe kws tig rua nws tus kheej ntawd mas tus tuab neeg ntawd yog koj tis tau lub npe taag rua nws mas thaum koj hu nws lub npe xwb mas koj yeej paub has tas, o, lub npe ntawd zoo sav no na. Mas peb mam le nrhav cov tuab neeg kws nws txawj txawj lug Moob, txawj txawj tshawb fawb hab txawj txawj muab Moob cov lug coj lug cob qha, coj lug kawm has tas lub lug no txhais le caag, lub no txhais le caag no. Peb muab cov Moob cov lug zoo zoo, cov lug hlub hov ntawd coj lug tis npe rua peb cov me tub me nyuam na. Kuam txheej no lawm tom ntej, yaav taag lug peb cov npe zoo tsi tau txaus. Peb tis cov npe zoo, ib cov npe tshab, ib cov npe kws tseem ceeb tuav pov tau peb cov me tub me nyuam, puab txhaj le ua neej raws le kws puab cov npe, puab lub neej txhaj le sawv, puab lub neej txhaj le vam meej hab tawg paaj txi txiv os. Ntawd yog txuj kev kws kuv pum. Zoo li ntawd, taag kis no kuv has ob peb lug lug no tshwm sim rua peb suav dlawg noog, es peb mam coj moog xaav seb seb puas yog los tsi yog. Yog kuv has tawv lawm ces kuv yeej ntseeg tas yaam kuv has no yog ib yaam kws tseem ceeb hab yog yaam kws yog mej tsi tau ua los kuv pum los kuv tau ua. Yog kuv cov me tub me nyuam yaav tom ntej no yog kuv xaav cov tub cov ntxhais tej me tub me nyuam na, yog puab muaj me tub me nyuam puab xaav yuav npe Moob ces kuv yuav paab nrhav cov npe kws muaj qaab hau rua puab na. Yog qhov ntawd yog qhov kws kuv thaam tawm. Kuv zoo sab has tas taag kis no rov qaab muaj peb lug lug no coj lug thaam tawm txug ib co npe Moob rua peb suav dlawg noog. Kuv yog Tuam Neej Tsuab, nyob zoo suav dlawg.